Hello, my YouTube family. Manipurihomemaker channel na mayam butaram na ukjari. Ngasidi nga Ataobaga Soibumga Thongba gi recipe usarke. Ado horen mayam video si yeng balorga kitang nungai ba phawbiragati ai channel bu support tawbibo oina like subscribe tawbiramu. Do je hojara gi thongba nga se grass carp ne khoi piece se chawrap na semdo age. Yo sumaina piece se chawrap na semme. Mako kuchauche nga Ataoba thongba di achauba sina hawi ko myam do thum khara hape chili powder khara hape masala khara masi phajana yam phajana mix tawraga koi pungai mu marinate tawraga thamge chumaina pungai mu rest tawraga thamba sina magi thum morok singje manung yongna changan leba chumaina tawba sina mahau leba su hen mane duga Chobum jisu magi asin bagi saruk to lauthong na naba thung khara hapaga ising khara se hejalaga minute 10 mu rest tawraga thammage masu aduga maroi mapang loina semdoge duna minute 10 mu pharabanina gas on tawraga iron gi khang si thangalage nga tawbati khoi gi iron gi khang sina khwaitagi best ni ko ma di sungka akhoi napsan ba khotpa am bau taw tamne Chatau se khoi pawam ki sang haire duga nga semba pi singdo mathang thadare duna khoi nga se mukhung khumjalaga low flame da minute 3 dang sumaina thambiba duiraga di magi manung yona tapna munjal haleba mai lekhalaga di mathak che kasalapana han doine do sumaina makadang anto aga siam process ta minute 3 amuk thamme duga nga se longtaram da gas se high flame da thambiba atu duna magi manung da chupchaliba thau singdo leihau doine bam mai je lekhalaga di thui thau singdo magi manung da yawa singdo loina thoaga leihau weba mathang siam process da khoi nga se taw thoe duga maroi mapang semdo pasingdo Chubum ju phajana chamtho ready tawre khamen sinba ani huma ma soire chinga suba janama suba napak pimara bhajan sugare dudagi de hairi bo ani hum khara yaure mache napak pimana na kopi mana telo suba moro tekpa tespata loina ready lejare duna gas on tawraga pen chithangale do cha thau je khoi gi spoon na chawba mari mu ki chang kitang hauke na su taw tho bani Tespata kuma mathadare jira khara ngausale duga hing chi chunga horage khoi hing gi matum yawbado sumaina haipetang khabai sino ne khaiba duga tespata jira chima chunga nglap tawbada telau se hapchalage telau che haipet okhairaga khoi gi napak pi mara du si hana ngaubiba manam yam nusi bani napak pi mara che Duragi mithi maru kitang hapaga hape ngaure Duragi sing janam masuba du mo hapjalage chi mo haipe ngauraga khoi napakpi mana nakupi mana adu sing do mo hapjalage maroi mapang se yamna happy gai haobane nga toiba thongbase Duragi khoi machal subudo spoon na chawba ma hape duga garam masala spoon tangkai maga hape simo haipet nga machunga ngap tawna ngorage to khame simba hapchalage dagi soibum su dagi moro tekba hairi bo duga thum chu hapchalage thum chi yaga da chang da hapchale duga thum chi sumaina hana nganta thakchan basina khoi maroi mapang jang na pise thum na patha leba do mukhung kumjalaga haipet patha le dagi de machu jang hapchale do moro atek pasu hapa banina chili powder red chili powder do spoon nama hapaga nga 80% mu cook taw thoage do simula pada khoi mahi se ai de singa sabo ina hape ma simo haipet okhairaga khoi nga sai gi taw thoaba pising do du mu mathang hapjalage duga si minute mari mangadang sawalaga loira do okhung khumjalaga angtang mai se high flame da thammaga sawalage yam phajana sawe
mayam aigi nga ataoba thongbase haudau mali natraga mande comment bibiramo piece sing jo amatta yam toiba khopa su tawdre yam phajabane mathak makha haudau on thoe to sana saure yare duna loisalage garam masala kitang hape manam nungchina ba phadigong kitang chaisalaga loisale do mayam bu aigi nasigi nga thongbagi recipe se nga ataoba thongba recipe se loiba pawiyang bibagi tamang thank you so much nasigi di swaida loisalage phadigong kitang garnish tawsale masak phajana ba masak phajaba haibasi yam haudau mali ko miyam sigi di loisalage bye bye mathangda amuk thengnase